laalchonna laalchimma lossate baalanti baatto loosidhe galtino daga woyyaabbinota gibrinnu tekinoloje handaaru ogeeyye uytanno amaale garinni loosu aana hosiisate lao tugge loosa hasiissanno. Yanna yannate lexxitanni dagginno mannu kiiro gibrinnu laalchi hasatto lexxitanno gede hattono hidhinanni waagi lexxanna anjeno kalaqantanno gede assitanni leeltanno. Tenne mitiimma tirate baatto loosidhe galtinnori mine horonsi'ratenni sa'e dikko shiqishshe dikkote mitiimma tiratenna eonsa lossi'rate loosa jawa illacha tunganni hajooti. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimmara goyirete laalcho halashshite loossanno Xexichu, Bursinna Shaafaamu woradda mitto ikkitanna, tenne woraddara qoqqowu pirezidaantichinni massagantanno qoqqowunniti jajjabba massagaanonna handaaru sooreeyye goyirete laalchi loossa towaanyo assitinno. La'noommohu ka'ne xaphi assineemmo wote worroommo mixo ragunni loosu iima nootaati la''a dandiinannihu. La'noommohasi dancha gede amadaminoha ikkinotaati la'nanni hee'noonnihu. Masmaru wixamasi koyeno ko'ono la'nummohu baalu hakko gariiti wixaminohu. Yitaa gede ikkiro noora hasiisaawa noorunni akkammoyi, madaabara wodha hasiissawo gari worroyi, yannasi iillitinoha shuqunnanna la'nanni hee'noommo. Konne gara ikkaraati wonano mixote giddo worroommohu. Worroommohu uulla dirrine la'nanni wote massiniwa la''a calla ikkikki halchinummowanna hasi'nummowa uurrineeti ninke la''ateno wo'naallanni hee'noommohu uminke garina. Sammine lekka massituwa la'nanni baalu mixote iima worroyi gari jeefama nooha ikkino daafira ani lowo hexxooti gashshinoehu. Lowo hagiirrino macciishshaminoe. Daganke xa tee saatera assitanni nooti poletiku xa'mo dinose. Dagate miinju xa'mooti nooseti. Buximate fulate xa'mooti. Meessa dandaate xa'mooti. Heeshsho woyyeessi'rate xa'mooti. Loosi're galino manni ደግሞ heeshshosi woyyeessi'rannohu loosisi guminni afi'ranno eonniiti. Konni gari hala'lado daganke dancha gede loosidhanno gede assinummo yaa dancha woxe, dancha jiro, dancha miinja kalaqidhu yaate. Konni gari loosidhanno gedeeti mixo amande konni gari xa koye la'neemmo gari hala'leena duuchankawa loosu giddora e'neenna gattino yannara diilallo Maganu dancha assinkero manninke sagalete hudetenni hawaaxamate sae loosi'rinore dikko fushshe danchu waagira hire kiisete wodhanno woxe ragunna amanyootu amaxxanno gede assa dandiinummoro buximate giddo fulla ha'neemmo yitawoti hexxo aannorichi noo daafira kawaa qole baalanti daganke bobbakkeyo loosi handaarinni gumaamo assa looso danfummo daafurrummo yinikkinni hunkiinanni hee'ne hunkiinikki tenne alamera hee'ne anfayikki daafira hunkiinikki hee'nanni heeshshono coommitaa heeshsho ikkitinokki daafira hunkiinummo danfummo daafurrummo yinummokkinni danfe daafurre gini heeshsho qeelanna coomado heeshsho injitino heeshsho hee'ra hasiissannonke daafira baalunku heedhinoyenna bobbakkinoye hajora jawaatte yaa hasi'reemmo. Tenne goyirete yannara qaru qaru gidinni hattono yaa mayyaate qamadete, hayixunni, wahetenni, gaashetenni, baaqeelunninna atarunni settano sase kumenna settaa hektaare loosate mixo amande xibbunni xibbe anga baatto loosate looso loonsoonni. Sayikkihu honsanna lamala angaraati leellahu. Xa wixantinoti kayinni honsanna shoole anga wixate dandiinoyi. Konnira umo qixxaawo assinoyi. Qixxaawote madirakera massagaanote ledo hasaawa assinoyi. Latishshu loosaasine ledono hasaawa assinoyi. Latishshu loosaasinera qajeelsha uyinoyi. Hatti qajeelsha adhitino loosaasine eela dirrite loosire galawo manna qajeelsha uyitawo gede assinoyi. Hakkuyi kainohunni baatto lame sase hinge loonsoyi woyim hawuurroyi yaate dandiinanni. Hakkuyi gedensaanni tekinolojete ikkaha noora tonne kume kuntaala shiqishate tenne alichaame akkawaawera beteley tenne hayixenna baxxinohunni qamade loossa akkawaawera noora iillishate looso loonsoyi. Maadaabara NPS nna Yuuriya yinanni maadaabarano shiqishate looso shiqinshoyi. Dooramino wixo tayixe anje heedhurono babbaxxitino uurrinshanni lamala kumenna shoole xibbe ale ikkanno kuntaala shiqishate dandiinoyi. Hakkuyi gobbaanni kayinni C2 nna C3 yinanniha nironna hayiseero horonsi'noonniha Shooliina ontu kumi aleenni shiqishate dandiinoyi. Wole yawo shiqishate dandiinoonnikkiha qooxeessaho mannu angasi nooha horonsi'ranno gede assinoyi. Konni assinoonnihunni xa la'neemmonte gede mitowa wixantanni no. Xa wixu goofimarcho iillanni no. Lee anga calla gattino. Hakkuno gammoojjitte akkawaawera gaashe wixxawo akkawaaweeti. Hayixenna qamade, baaqeelanna atara winxe ka'noyi daafira waheno wixantino. Xa shiima lee anga ikkitaati gaashe gattinona. Xa ayirradu qoqqowinke pirezidaantichinni massagantannoti jeefisiisaanotenna qoqqowu gibrinnu biiro handaari sooreeyye ikkitaati teyo gamba yine towaanyote assinanni hee'noonnihu. Tini towaanyo kakkayishahono jawaachishateno ikkitawo yineeti fulloyihu. Togo yineemmo woyte xa gidu mitowa umu shuquna shuqunnayi hee'noyi, mitowa layinki shuquna iillino. Daffinowa layinki shuquna shuqunnayi, xa konne mure dancha gede fulinowa umi shuquna shuqunnayi. Konne kaajjinshe yawo noora horonsi'noommo, maadaabara horonsi'noommo. Konne maadaabara worroommoha ishinu ite gudawokki gede, gidu callu adhawo gede, gidu laalchinna laalchimma lossate assinanni hee'noonni loosootinna towaanyooti yaate dandiinanni. Sasente woraddara baatto loosidhe galtinori baatto yannate qixxeessatenni haaro yannate tekinoloje ogeeyye uytanno amaale garinni loosu aana hosiisse qamadetenna hayixu gide wixxino. Kunino danchu deerrira afamanno. Bashsho tenne baatto loonsummoro tonne kintaalaati afi'neemmo. Xa kayi giwirinnu baalemuyi tamaarsiisinke kawa wode sajjoo kintaala afi'neemmo yineemmo tasfi loonsanni hee'noommo. Xa kayi looso loonsummo daninni naase mittuyi jammarre qottinsoommo. Layinki hakkiinge shoolenge kasakkanse loonsoommo. Shoolenge kasakkanse loonse balanxe masmara dadhine noora winxoommo. Noora winxe maadaabara yuuriyanna daappe ledo winxoommo. Worrayi gara baalemuyu ledo gonnenkera xaa shuqu'nineemmo geya ledo hee're tamaarsiisannanke. Tennera xa kayinni konne gide loosa jammarrummonku jammarre ixif dirriwe wuxxeetaamma ikkino. Umi looso sane mittu jammarrayi, layinki looso sane tonaa ontu gundeemmo, sayikkihura kayinni hamle tonaa ontunni loonse hamle lemiina ontunni wixa jammarreemmo. Wixa jammarrummo kawaanti maadaabbara ximmirta qixxeessineemmo. Ximmirta qixxeessinummo gedensaanni umo mitte hektaarera shoolu kuntaala hasiisanno nooru. Noora winxummo gedensaanni xuruurshunni noora winxeemmo. Xuruurshunni noora winxummo gedensaanni NSP nna Yuuriya, Yuuriya sayikki anga NFCB lame kuntaala xaqqa'mineemmo, hektaarete xaqqa'meemmo. Hakkoye daniiti loonse konne wuxxeetaamma ikkate dandiinoommo. Noorunni, Yuuriyunni, higgese gari gibrinnu hayyo garinni higgese gede agare kae loosoommo. Xa kayinni hedo'ya konni ka'a loosi'ya maati yitiniha ikkiro woradanke agurina sai dirino shoolu woradira hiroommo, tayixeno shoolu woradira xa xibbe kuntaala meddi noono xa mine. Xa kayi wixoommohunni sabatti mato kuntaala sabatti mato kuntaala siddist lemina lame kitaarenna gimmaashete. Hakkonne adheemmo yee hattoonni hede noommo. Ane agurina haa're kae hirate ikki naggatete hirate ikkikkinni dagate qoqqowoho iillishate. Olliinke deerrinni woyyaawino sircho horoonsi'rate hayixe Ibooni xibbenna lamalayina shoole woyyaawino sircho horoonsi'ne konni olliira wolu hayixi mirtesinna mirtaammaannetisi woro hige wuffe leellena konni albaa loonsummo woyte tayixe kayi konni ollira albaye loonsoommoonni woyyaawa lame gooro hayixi biiru hayixi yineemmoonni Ibooni loosate gumulle olliinke deerrinni lee kilaastere konni ollira Tarcu ollira lee kilaastereeti yawo loonsoommohu togoo looso na konni garinni amande NPS no konni garinni gumulloommo waajjo madaabbara yuuriyano konni garinni amande konni garinniiti yawo gumulate widira hinge ha'noommona xa hala'ladunni xa la'nanni hee'noommoti mitte kilaastereeti albira higge gattanonketi kayinni onte kilaastere la'nanninketi gattannohuna koye gari amandeeti gumulate widira hinge wo'naalloommo. Gaware bashsho ninke mitto kuntaala winxummoro kuntaalu gimmaashe haa'neemmo. Mulla haafene fincine. Xa kayinni taarike anfoommo. Hayissero winxe taarike anfoommo. Anfe egeninoommokkire anfoommo. Giwirinnu hayyo horonsi'nummo kawa ninkera xawe leelleyonke. Yitaahunni gaware xa umise ledo marra'anni no. Loosidhawoti ledo marra'ana sase hingeeti loonsoommohu. Shoolki tira hancaarre winxoommo. Umi tira qottinsoommo. Roore handate kawa xa handate gannoommo. Tenne gobba kawa illita roore handate. Gimboote jammarre arru handate gannoommo. Koye daafira Tennenniiti loonsoommohu. Dooramino wixinni horonsi'ra hasiissanno. Dooramino wixa calla ikkikkinni maadaabariyano Yuuriya Daapi wora hasiissanno geeshsha worre masmaru wonanni winxoonni hakkoyeno shuqunne hatto assine amaxxine jawa jaddo demmo mereeroho xaaddaanketi waagete roorenka sindete ledo xaadeehunni waageno agarre xagicho gana hasiissawa xagicho ganne sayisa hasiissawona konne baala assini gedensoonni xa yeemmore guutinsiro laalchu jawa ikkanno. Konne jawa assa dandiissawota anfe wonanku kayiseemmore baala mixote amande assa hasiisawore assa hasiissaanke yine worroommo gariiti loosu iima hosiyonso dihosiyo yaannoha towaatate dawommohu. Xaa geya doye laeemmo jajji baalu hakkuyi gari loonsoyiha ikkinotaati mashalaqqeno afi'nanni hee'noommohu. Illete la'nayihuno xa shiimare winxinku muleetilla xa koye giddo hee'noommo maasena alba shiima yanna kiirsiisiyoha la'neemmo wote, daffinoha la'neemmo wote illete mullanka leellishi'ranno. Tekinooloje garunni horoonsi'nanni hee'noonnitana xa dagankeno tenne dihoroonsi'neemmo yite daafursitinonkeway sa'e ikkitote biso assidha, rossa, horo afi'rinota affa, uminsanni shiqishshenketa wedillicholla higgeeti hadhanni noohu. Ikkina hasatto already giddoonni kalaqante ka'ino, rosichu lophanni daanni no, mannu hiikkano gowwimmatenni busullete dira. Tunsichu heeshshonni xabbino xawaabbu widira buxima qeelle hayyo seekke afe umisi loosu iima hosiisi'ra wedillicho gerreekkamaanoha ikkino daafira ha'ne ha'ne nummoro seede ba'inokki yanna giddo ani mekanayizide ikkinonna zemenaawe wo'ma paakejenni shiimu dargi lowore adha dandiinanni gibrinnu hayyo wedillichonke gide calla ikkikki saadano samoone la'noommote ka'ne xaphi assineemmo wote hakka hinge ha'nanni hee'noommona tini hansayi ikkitooti. Tenne xaano kaajjinsheeti sunfeemmohu. Miidiyaho leellinshanni looso mitto rogan la'a, la'a calla ikkitukkinni hakkiinni rosicho adhite ka'eentinni mittu mittunku woradi hiikkiicho nooro lae kaeentinni goyrensa iyo goyrete looso xaphi assa dandiinota la'a dandiinarichi noona konni garinni kayi qaxxaleworicho harunse kaeentinni loosa hasiissanno yine ammanneemmo. Konneno lawishshu gede asse kaeentinni baattonsa gooraame ikkitinoti gotti yitanno baatto baalanti konni garinni loosama dandiituha ikkiro tirfe baatto umise fushsha dandiinannita baatto dinonke yinannikkita Hakku garinni laalcho halashsha dandiinannita konninni lawishsha adha dandiine ka'neentinni loosi'ra hasiissanke yitannotaati ammannannihuna. Waannu kayinni qasiisote loosi'ratenni mitte hige loosi'rate limde, egennote limde, hakkiinni hayyo adhate limde, egenno mittowa abbate amelekaakete mittowa abbite ka'eentinni mitte higge islancho assite fushsha dandaattota rosicho assa assine adha dandiinaricho konne la'a dandiinannite. Mixonke amandoommo hektaare sase kumenna honse xibbe hektaare hayxunni Qamadetenni, gaashetenni, atarunninna baaqeelunni ontu gidi daninni loosateeti mixo amande millinsoommohu. Tenne mixo garinnino wode sase kumenna sette xibbe settawo hektaare ikkitannota jeefisaati dandiinoommohu. Tennerano tekinoloje horonsi'noommoti yawu kilaasterikete kilaasterete appiroochenniiti xa looso loonsanni hee'noommohu. Xa la'inanni heedhinoonniti wona soodo la'nummontenni gede hayixunniti sajjiina honse kilaastereeti noonketi, qamadenniti woy sindenniti lemiina honse kilaastereeti noonketi. Tenne lamente kilaastere gamba assinanni woyte leyina sette kilaastereeti noonketina leyina settenti kilaastere baattote widira qolle soorrineemmo woyte lamala xibbenna leyawo hektaare ikkitannotaati ikkitaho mitteenni gamba assineemmo woyte tennera horonsi'nummori horonsi'nummo tekinolooje la'ininte gede masimaru loosate tekinolooje bashsho dirosantinote sasu shoolu diri kawa rosantanni dagginote yawo gidu ba'ano kalaqantaakki gede giduno amadamaakki gede tenne masimaru tekinolooje horonsi'nanni hee'noommo tennerano noora baattonke woradinke baatto roore anga leyana sase persente ale ikkitannoti noorunniiti maanno asiidetenni lowo geeshsha gawajjantinote. Tenne gawajjo heeshshi assa woffi assa dandiinannihu noora horonsi'nirooti. Tennerano noora yinoonni paakeeje garinni horonsi'ne komposteno harishshano wolu garinni qixxeessine vermi kompostete yinayitino aleenni e'nummoro laa dandiineemmona kuriuu baala paakeejete wona Latishshu loosaasinchi kayisantenni gede tenne paakeeje baalanta horonsi'neeti techo la'nanni hee'noommoha kageeshsha iillisha dandiinoommohuna tenne tekinolooje horonsira hoongoommoro noora horonsira hoongoommoro koye la'ini gede techo la'a didandiinanni giirameeti ba'anno asiide ikkitino daafira yaate baattona yawo woyyino gumaati la'neemmo yine ninke hexxo assine agadhine hee'noommo. Konne diro ninke woradi gedeno baxxeewo gari illacha tunge mixo mixi'ne dagate ledo assinanni xaadooshshe hatte likke kaajjinshe loosu giddoraati e'noommohu. Loosu giddora e'nummo woyte baattote liyyeta mixo 2029 hektaare goyirete looso loonseemmo yine mixi'ne tenne giddo kuta gexxemete 2041 benchete togootenni tenne sayitera sajjiina lee nexibe onte wido wole sayite togooti nootera lemiina lame nexibe onte loosiinseemmo yine mixo mixi'neeti e'noommohu. E'neemmo garinni achiivimentenke xaphoomunni honsayina honse gumulle ka'neentinni diwate dandiinoommoti kuta gexemete lainohunni honsawonna hakkuyi ale ikkitinota loosate loosooti loonsoommohu. Benchete looso xa togoota iqqidenke gari 100% wo'ma paakeeje horonsi'ne yaano masimaru tekinolooje, mirxi zere, komposte, Yuuriya, NPS baalanka kattatewo garinni horonsine ka'neentinni 100% winxe loosu giddoraati e'ne hee'noommohu. Tayixete goyirenni qaxxalte noota aramete aana assineemmo quxuxxure kaajjinshe waagete xisso aana woy sindete waagi aana daggawotera xagicho gannummoha ikkiro tayixete goyirete loosinni sette xibbe kume kuntaalanna alee ikkannoha gamba assine kawii calla gamba yaannohu Shaafamu woradinni Sidaami gedeno ikko gobbate gede itisate dandaanno mirte gamba assineemmo yitanno mixo amande loonse xa baalanka wona yuummo garinni gumulle ka'neentinni xa loonsoommo looso fule muratenna daffate aanaati noohuna konne asgowanyate aanaati hee'noommohuna tayixeehu goyirete loosinke haranchu koye lawanno. Alba laalcho uytannokki baatto aana irkene loosatenni hattono mitte baattono fano gattannokki gede baattote qasiisonni loosi'ransa laalchu uurrinshate badooshshi nookkiha taalu garinni iillanno looso loosidhino. Kuta gaxxemete yaw gibrinnu uyinonke timirtenni tonaa lamalu manni, tonaa lamalu manni shoolu meento tonaa sasu labballo ikkine loonse wuxxeetaamma ikkino. Koye hawadi hagoorete looso alba loonsanni gari ikkikkinni kilaasterete approachinni mitte yannara mittu aynati gide mittu madadunni xuruurshunni tamasaasay yanna wixxawo gede ogimmate qajeelsha aatenni mannu ogimmate qajeelsha adhihu gedensaanni yawo hatte likkenni kilaasteretenni hanqafame loosawo gede qajeelsha adhino garinni baatto loosawo gede assineeti loonsoommohuna hakko gari amandoommo mixo garinni shoole kume mitte xibbenna tonaa mitte hektaare wixu wixi xa dimbe hee'noommo. Konne wixa dimbummo woyte yaw giwaatete axxiqqaqqamenkeno hatte likkenni ikkitanno gedeeti raga worroommohu. Woradinke gede yaw woradinke alichaame diilallo amadamawo woradi giddo mitto ikkasi kainohunni roore hanqafamahunna hawadi goorenniiti yaate. Batinye arsoaddereno yaw loosidhaahu hawadi goore ikkansanni kainohunni onte gidu aanati aana illacha tungeeti loonsoommohu. Qamadete, hayixunna baaqeelu atarunna gaashete aana yaate. Roore kayinni woradinke illachinshe loonsanni hee'noonnihu hayixunna sindete aana ikkasi kainohunni konni garinni yawo hala'lado loosooti loonsoommohu. Konne looso loonsummo woyteno baxxino garinniiti yawo illacha tungoommohu wona gede mittu qooxeessira mittu dani gide mitte yannanni tamasaasay ikkino garinni arsoaddere arsoadderewa usurreenna hatte likke wixidhanno gedeeti assinoommohu. Konne winxi woyteno xa koye la'neemmo gede xuruurshu wixirawo gedeeti assinoommohu. Wixu hatte likke wixamihu gedensaanni yaw baalunku wixinohano shuqununni yaw laalchonna laalchimmasi lossanno gedeeti assinoommohu. Tayxe goyirete gide settanna sase kume hektaare ikkitanno baattooti loosa dandiinoonnihu. Kuni loosi xaa yanna xaphi yeennaati la''a dandiinoommohu. Konninni gide lame bixxille lame miliyoone kuntaalati agarreemmohu. Axxiqalay kaimu harinsho la'nummoha ikkiro daga sumuu yite ka'entinni konne looso hiitto loosa hasiissansa xanota sumuu yitanno madirake battala kalanqe ka'neentinni hasaawa dandiinoonni. Ogeeyyete qeechu qeechunkunni ingidihi deerrunkunni hasiisansa qajeelsha aa dandiinoonni huneetaati noohu hasaawano assinoonni. Konni garinni balaxote qixxaawo giddo balaxe mirxi zere, madaabara, kemikaale zigijite assitanno gedeeti assinoonnihu. Kuni konni diri leellahu. Konni kainohunni baalunku arso addere tenne sa''atera Settaana sase kume ale ikkitanno hektaare baatto giddo lemoo kume lee xibbe hektaare ikkitannota qasiisotenni woy kilaasteretenni loosateeti amandoonnihu. Hakku xaa yanna garunni yawo gumula dandiinoonni huneetaati noohuna tenne giddo kilaastere xa lemoo kume lee xibbe hektaare ikkitannote giddo lee xibbinna ontaana mitte hektaare mannu kilaastere Kilasterete yine adhinanni garinniiti. Kilasterete gari qoqqowu deerrinni gundoommohu. Tenne giddo tasaataafe ikkitanno beeqqaano tine ka'neenti meyaata labbaa mittee ganneenna kiirranni woyte leya kume ale ikkitanno loosidhe galtino daga beeqqaanonna horaameeyye ikkinota la'noonni. Gede waannu tenne giddo lowo yine ka'neentinni agarreemmo marichooti. Konni albaanni tini baatto magari loosanta daggino yitaata magari guma uyito yitaata la'a dandiinannirichi no. Hatti qarritayi daggu saatera tenne baatto murmurre ka'neentinni xarapheezaamma irkine loonse ka'neentinni baatto umose haaro fushshine loosa dandiinoonnita. Kuni qaxxayinnetenni dammo kowiichinni daga adhite ka'eentinni konne lawishsha halashsha dandiitinota gilbaace ka'i dirora la'iniha ikkirono konni garinni daga umise adhite ka'eenti horoonsidhanni noota la'a dandiinoonni. Hakkii baxxeenna daganke konni albaanni minaalbaati zarenna maadabara wossanamihunni xaqqa'mito yine yaa dandiinanni. Noora kayi diegentino. Nooru mirte aannota, laalcho agbaabetenni lossa dandaannota ammante noora umose horonsi'rate widira e'inoti lowohunni Insano horonsira dandiitu gedensaanni wolootu dammo horonsidhanno gede assitinoti xagge tecebbace loosooti noohuna. Mixo amandummo woyteno tonne anga baatto loosantinokki baatto lende loosate mixo amandoommo. Togo yineemmo woyte rosu minnara baatto hala'lado noona wona la'nummonte gede Xexichu woradira mittu rosi mine calla lamala hektaare ikkitawota qasiisote loonsoyitaati la'noommohuna tonne anga baatto lende loosate laalchonna laalchimmano demmo niro afi'noommohunni tonne anga lende xibbunni gotti assateeti loonsanni hee'noommohu. Yinoommo garinniiti ha'ranni noohuna xa mixonke garinni baattote looso la'neemmo woyte xibbe anga aleenni ikkitino daafira hakkuyi garinni wolewa hoongoommohanna wolewa gobbate deerri calla ikkikkinni ninkewano taaga badheessi yannara lemiina shoole kume alee ikkitanno hekitaare xeenu tatta''atenninna gede'ne daatenni ba'inoti noona hattee biddi assate loonsanni hee'noonnitaati leellishannohu. Laalchu iille guma aa geeshsha hasiissanno harunso assanna laalcho waage gantannokki gede xagicho qoqqowu deerrinni qixxeessinoonniha baatto loosidhe galtinorira tuqisate looso loosate qixxaamboonni. Xaani shuqu'nayi noommo giddoye fulummokki shuqu'nayi noommo assayi noommo isino giduno wuxxeetaamma ikkawo gede danisino leellishayi no leellishayi noonkena boodere waagete sigaate noonke waagete sigaate noonketera tenne mangiste marcano xagichono aqarrabbaankeeri aynati hee'riro tasfuy ninke raccai'ne tasfuy agadhineemmo gedeeti. Shiima yanna gedensaanni gidu naggi yaanno woyte waagi woy baqqala kuni baqqala bica waageeti yinanniti mitte amadanteeti ka'aahuna konne aana kiinfe ka'neentinni hoolle laalcho iillinshanni doogono iseno mittee qixxeessinoonni daafira. Tekinoolooje horonsirate antsare yaw baalunku loonse hektaare likke Madaabbara NPS nna Yuuriya hattee ተመሳሳይ ikkino gari wixxawo gede assinoonni. Konni garinni yawu mitte hekitaarenni xa woradu gede ontawo kuntaala aleenni laalcho gamba assinanni yineeti hende hee'noonnihu. Konne gamba assateno yawu Yuuriya umihano layinki doyichono sayikki doyichono yannasi agadhino garinni worranni gede assate loosooti loonsanni hee'noonnihu. Hatte likke loonsummoha ikkiha ikkiro amandoommo giwe garinni hexxinoommo mixonke yawo jeefisate hatte likke illacha tungeeti loonsanni hee'noommohu. Aanteteno yawo woradinke deerri qarrisaati yawo waage qarrissanno konni albaanni waagete qixxaaworano hatte likkenni baqete qixxaawo loosidhe galturino assitanno gedeeti assinoommohu. Woradu gedeno irko assate baajeette gaamme xagicho balanxe shiqinshe xa shuqu'nanni woyte malaatu leellikkinni balaxxe qixxaabbe gargadhitanno gede assate loosono halashshine loonsanni hee'noommoha ikkino daafo laalchuno laalchimmano woraduyino sae yawo qoqqowinke deerrino hudirino manni hee'riha ikkiha ikkirono baalaho tenne shaffanno likkenni jeefinseemmo yaanno mixooti yawo amande adhinanni hee'noommohuna tenne likke xa amandoommo gari leellishawo gari malaatu umisinni yawo mixonke aleenni laalcho gamba assine widira qole reekkammeemmota leellishannoha ikkino daafo arsaderano tenne likke hagiidhiteeti xiibbe adhanni noohuna yawo qixxaawonke malaate leellishawo garinni hasakka'neemmo letaati noohu. Kuni laalchi yawo hayixu laalchooti. Kuni laalchi yawo mitte kilaasteretenninna yannate mangiste illacha tugge loossanni noo loosi giddo mitte kilaasterete. Kilaasteretenniiti loosaminohu. Kuni laalchi wixa wixame daffate widira garayi noona kageeshshi calli towaanyo ikkitukkinni mare laalcho gamba assina geeshshaantinni umisiti irkonna harunso hasiissanno. Tenne irkonna harunso giddo yawo umiti wixatella. Wixate qaxxalte heedhannoti ishinu amadannosikki gedeentinni yawo xa konne winxummonkunni wode tonaa settu barri geeshshaati. Lemuu barri ale woyte shuqunate widiraati hinge e'neemmohu. Silezih shuquna callateno ikkikkinni qaxxalte ka'e wole dhibbu amadaaosi ikkiha ikkiroontinni wole baadillicho doogo mokkorrayire mokkorranni saiha ikkiha ikkiroontinni xagichunni gargarre laalchunna laalchimmaantinni lophitawo gedeeti assineemmohu. Umo horonsi'noommo paakeeje calla laalchonna laalchimma macarashu geeshsha digumultawo. Gumultawoti kayinnina mare goofa geeshsha gide gamba assinammo geeshsha woy harvesting yineemmo yanna iillita geeshsha noo yannara nooha geeshsha heedhawo hidate mitte mittenta harinshoontinni harunsine ka'neentinni gumulle tayxe tenne saytenni wode sajjiina lee bixxile onte hektaare tenne saytera nootina tenne saytennintinni ontayina lee kuntaala hayxunni kayinseemmo yineeti amandoommohu sindetenni layina shoole kuntaala kayinseemmo yineeti amandoommohuna konninni ka'nummo ikkiroontinni yaw qaxxalte heedhawota gobbankera Wixu ledo xaaddanno mitiimma no, sagalete ledo xaaddanno mitiimma no, tirreemmo yitaataati amande ha'nanni hee'noommohu. Baatto loosidhe galtinnori xa dikkote aana leellanno gidu anje mitiimma tirate lao tugge loossanni afantanno. Konne worada agurina lamu sasu woradi taawanku looso maxaa jammare adhaanona unkaani qoqqowu xaqqa'maho yitawo tenne hedo'yanni qoqqowu xaqqa'maho qoqqowu qoqqowo iillaho yaate hedonni onte lee xibbe kuntaala ikkawo kuni ibooni mittu sajjiina onte kuntaala mitte mato sajjiina onte kuntaala ha'nayo xa winxoonnisihu lemina ontu barri akkawaaweti kunne winxoonnihu lemina ontu barri akkawaaweti xa kayinni sajjiina onte akkawate shoollo akkawate daraho kuni lamalana ontu barri laalaho honsawo barri murrayo Kuni Ibooni tinay gidi. Hakkoye sirriya seekke amade dagate iillawo gede, gobbate iillawo gede, buxaneteno beehanni togoonni loosoommo. Qasiisote loosooti yineemmo woyte balanxe ka'neeti umisi dikkote xaadooshshi loosono mittee amadanno paakeejese yaate. Xa tayixe niro loonsoonniha laalcho fushshite laittoha ikkiro mittu kuntaali lee kumi hiramayi galino. Dikko kowiicho maasu giddooti. Dikko kowiichooti. Kowiicho calla wole wole woradano adhittoha ikkiro bashsho badalate callate faance ka'neenti hirrayite. Xa sinde umise maasu giddo bunu gede balanxe ka'neeti dange hidhinayita ikkitino. Timirtete mini wolewano laittoha ikkiro yuniversitubba laittoro bashsho hakku garinni minalbaati shiimu shiimu hadhe ka'neenti loosatto. Xa hiikkiicho noo faabirikubba laittoro industirubba laittoro maasu giddo heedheennanni Tenne tisissirete looso loonseenna dikko umise dagganno loosooti loonsannihuna mirteno mittee iillitanno, dikkono mittee dagganno. Konni garinni amadantinore kaimunni amande dangoonniho yaate. Ninke gibrinnu agarranni qeechino konneeti. Konne kayi la'neemmo baattote aana fulaa murinni kayisse ingidihi duushshawo waasi badiro egensiisanno yinanni hattooti. Silezi muru fulaa woyte muraa woyte shaffi yaanno woyte konne agarte iillishittosi maxanenniiti iilla hasiissahuna kayinni maasu inkibikaabe konni garinni amadantayi hara dandiituha ikkiro dikkote noota Adegenya ikkitinota xaa yanna qadhitino dikko tenne lowohunni heeshshi assa dandiitanno yitannota ammanneemmo ninke.